hai tongbai hai na hai sari kaham te lam sogo serajit triplasa channel no jara je nai tongnai takote bukusono hike tini kok salai nai hai na hai ang kisisa YouTube je social media wa hai na hai nukjau ka je sini triplasa sini bukung bara uskango je babe kok sitra hunma jagmano tei a khnai rong no already no romjaka romjak mani pore tamonu kha tini aro je bahana khlaige boro a bahana khatamo kap mani bahana mane je babe kap kha mane a mokol muktui a khanao kalaimang pura tei lomui thangbai kya edi bata hokte boksong tini kaisa constable no jebabe khuk sitra hnoi paimani porebo tero borom jagmani porebo tini bono khoma sandebo aina hai phiagu rojaka abo sabni yak tongi manta hote boksong no comment no sadi sebus ka hote boks lainai engke ang sarang musumaka haisi tini jodi seno a borongni khuk sidra sama jagao sini tirpra sangkang kai tamon kama sta dibo ba a je traffic ni jagao sini boro tini traffic ya oi public ni kai tamon kama yang go thikamu yang ngibo thikamu engkai ini sarang musunggo hai na hai sini tiripra wongkha sini kunu hanbo krei mungsabu klaimanya nang tabu tiga se jolika takote bukso angno no kaisa question suna musunggo tiga se nang kono jolika tabu tam klainai koko kono tini tamuge justice na ya je ambo asuk klai je oksitra kai himani nindoro sungi mano ba wan sugui par mano kai tini az de wan sugmani a wan sugmani modena no ang saknar nai tini kono tange justice na ya ani kogo saka yeke nang justice na rale sabo ba justice nanai sabo sini borogo ke bose nukjakya kebni thani power kre kono justice nanani sini power bomte sini power sudo kaisa rally khlainani abo kaisa thansa khlai abo kaisa power tongo ke tai to kunu kre naro wan sugui nei di tai tam tong tini anggo joli uno tongo ang joli hini tam khainai klaimanya tini nini kaisa power tongo yago na kono kaisa nini himot tongo kormo thangai tini justice ni sanani bhanao thangai kintu borokle direct thangai no sawi mano ike takokte buchong tini ang wan sugo sini government bagai sini future tamunai abo belai khena wana masingsa sing tini gobang mano nugui phaijak je bothar jamani tini narok saimang khana mongya kamya haina hai sini boro asam kaisa gari abo bongni saimia ko tabo driver sabo abo haina hai tini sini usulen asuk khari maisa je skol thang tomoni ini from khana tini kono haina hai sakataro bus bagi phiri oi haina hai ma sek sagat bothar paisa amo sal bat koro ya sini boro hake pitong kai singde sini je population je tongmani amo tor tongno na pada bari no ike tini haina hai sanamu sini jara je khanai tongnai tei nugui tongnai tei tabo jara mas hasinai kotor sai tongnai ro tini je power tongnai ro tini borong bagai tam khim kono khaimi able kono pokte sai mi able
no tini borok sungno abo angka mani siklai nono musum buslai si buslai hinjak mani korewo nono bothar panyani hinjak mani korewo tini viral mani korewo joto tinpra rajyo joto no saima mani korewo suru sepong tini sasti musa laina jake kai abo sabni power tamba only power nini tikka jane kono power career angao sama sunggo abang nai sini জীবন দেশিনি লামা দেই বিস্কাঙ্গ আবো যতন বানসুলাইনি ইরিন বাগাসিনো সিনো আং আছে সামন